Un chien de montagne bernois de 54 kilos a commencé à se comporter étrangement avec leur fils de 2 ans. Chaque jour, le comportement empirait. Les parents ne comprenaient pas ce qui se passait. Puis, une nuit, à 2 heures du matin, ils ont découvert la vérité. Et cela a changé leur vie à jamais. Avant de regarder, n'oubliez pas d'aimer et de vous abonner pour ne pas manquer une autre histoire touchante comme celle-ci. Et écrivez dans les commentaires d'où vous regardez et quelle heure il est chez vous. Boum, boum, boum. Sarah s'est redressée dans son lit à 2h17 du matin, le cœur battant. « Qu'est-ce que c'est » chuchota-t-elle. Michael était déjà réveillé, écoutant. La porte du garage. Il se jette contre. Boum. Le bruit devenait plus fort, plus violent. Puis ils l'ont entendu, le craquement du bois qui se fendait. « Oh mon Dieu !» souffla Sarah. « Il est en train de la briser !» Michael a sauté du lit et a couru en bas. Sarah a suivi, les mains tremblantes. Quand ils ont atteint la porte du garage, ils l'ont vu trembler à chaque impact. Le cadre se fissurait. Crash. La porte a explosé. Atlas a surgi. 54 kilos de fourrure noire, blanche et rousse. Il ne les a pas regardés. Il a foncé directement vers les escaliers, ses lourdes pattes tonnant. « Atlas !» cria Sarah. Mais il était déjà parti, fonçant vers la chambre d'Ethan. Mais pour comprendre pourquoi un chien de montagne bernois de 54 kilos brisait des portes à 2 heures du matin, nous devons revenir 3 jours en arrière. Tout a commencé un mardi matin. Sarah a entendu des pleurs venant du salon et s'est précipitée. Sur le tapis, leur fils Ethan, âgé de 2 ans, était assis, des larmes coulant sur son visage, frustré et confus. Debout, directement devant lui, se tenait Atlas, leur chien de montagne bernois. Le chien massif n'essayait pas de réconforter le garçon. Il le bloquait, son corps tricolore formant un mur complet entre Ethan et la boîte à jouets, ses yeux marron foncé fixés intensément sur le visage d'Ethan, gémissant avec un son aigu et urgent. « Atlas, bouge !» dit Sarah sèchement. Le chien n'a pas bougé. Quand Ethan a essayé de ramper autour de lui, Atlas a changé de position, restant toujours directement sur son chemin. « Qu'est-ce qui se passe ?» appela Michael depuis la cuisine. « Il recommence », dit Sarah, la voix tendue. « Il ne laisse pas Ethan bouger. » Michael est entré et a vu la scène. Chaque fois qu'Ethan essayait d'atteindre ses jouets, le massif bernois se repositionnait comme une barrière. « Atlas, ça suffit !» dit Michael fermement, saisissant le collier du chien. Mais Atlas résistait, ses 54 kilos de poids solidement plantés. Ses gémissements devenaient plus désespérés. Finalement, Michael a réussi à tirer le chien sur le côté. Ethan a immédiatement rampé vers ses jouets. « C'est la 2e fois cette semaine », dit Michael, observant Atlas attentivement. Hier, il a fait la même chose près des escaliers. Sarah acquiesça, mal à l'aise. Et avant-hier, dans le jardin. Il s'est littéralement allongé à côté d'Ethan et a pressé tout son corps contre lui. Ethan ne pouvait pas se lever. Il criait. « Un chien de 54 kilos retenant un tout petit », dit Michael, la mâchoire serrée. « Ce n'est pas un comportement normal, Sarah. » Atlas gémissait toujours, ses yeux ne quittant jamais Ethan. Son nez travaillant constamment, reniflant l'air autour du garçon. « Il a été si doux avec Ethan depuis sa naissance, » dit Sarah. Maintenant, soudainement, il ne le laisse pas tranquille. Ethan était grincheux, s'accrochant à la jambe de Sarah, pleurant pour tout. Il buvait du jus constamment, vidant 3 tasses protas à bec verseur avant le déjeuner, mais touchait à peine sa nourriture. Atlas suivait Ethan partout. Quand Ethan essayait de monter les escaliers, Atlas le bloquait avec son corps, massif. Quand Ethan essayait de marcher vers la cuisine, Atlas se déplaçait devant lui, créant un mur immuable. Quand Ethan s'est finalement assis, épuisé, sur le canapé,
Atlas s'est immédiatement allongé à côté de lui, pressant son poids contre le tout petit. « Ça suffit, » dit Michael ce soir-là. « Cela doit cesser. Nous devons les séparer ce soir. » Sarah hésita. « Peut-être devrions-nous appeler le vétérinaire d'abord. Ce changement de comportement est si soudain. »« Nous appellerons demain, » dit Michael. « Ce soir, il va au garage. » Alors que Michael conduisait Atlas vers le garage, le Bernois a planté ses pattes, résistant de toutes ses forces. Il s'est retourné vers Ethan, gémissant désespérément, les yeux écarquillés et urgents. « Va, » dit Michael fermement, guidant le chien dans le garage et fermant la porte. À travers la porte, il pouvait entendre Atlas gémir, griffer. Ethan s'est couché tôt, épuisé. Ce qui nous amène à maintenant, 2h17 du matin, Atlas brisant la porte du garage. Sarah a atteint le haut des escaliers juste au moment où Atlas a fait irruption dans la chambre d'Ethan. Ce qu'elle a vu a glacé son sang. Ethan dormait dans son lit, enveloppé dans sa fine couverture. Atlas se tenait sur ses pattes arrière, ses massives pattes avant, reposant sur la balustrade du lit. À 54 kilos, quand il se tenait ainsi, il était énorme, sa tête d'ours dominant le lit. Il gémissait, émettant des sons aigus et désespérés. Son épaisse fourrure tricolore était hérissée. Il pressait son nez contre le visage d'Ethan, léchant frénétiquement. « Va-t'en !» siffla Sarah, se précipitant en avant. « Tu vas le réveiller !» Elle a saisi le collier d'Atlas, essayant de le tirer en arrière. Atlas s'est retourné pour la regarder, et au clair de lune, ses yeux étaient fous d'urgence. Il a aboyé, une explosion directement dans son visage, puis s'est retourné vers Ethan, léchant le visage du garçon encore plus frénétiquement. Michael est apparu dans l'embrasure de la porte, tenant une batte de baseball. Que se passe-t-il? « Il a défoncé la porte, » dit Sarah, luttant avec le chien massif. « Aide-moi. » Ensemble, ils ont tiré Atlas loin du lit. Mais le Bernois les a combattus plus fort qu'ils ne l'avaient eux jamais vus. Son corps massif se débattant, ses pattes s'enfonçant dans le tapis, chaque once de ses 54 kilos tendus vers le lit. Il émettait un son que Sarah n'avait jamais entendu, un hurlement désespéré et étouffé. Ils ont finalement réussi à le traîner dans le couloir et à fermer la porte de la chambre. Michael a pressé son dos contre elle, respirant lourdement, tandis qu'Atlas se jetait contre le bois de l'autre côté, griffant et hurlant. « C'est fini, » dit Michael, reprenant son souffle. « Il va au chenil dès demain matin. » Sarah tremblait. Elle a regardé en arrière vers le lit. Au moins, Ethan dort profondément. Il ne s'est même pas réveillé. Ethan était allongé sur le dos, un petit bras jeté sur le côté. Son pyjama était trempé de sueur. « Mon Dieu, il fait chaud ici », chuchota Sarah. Elle a tendu la main pour écarter les cheveux mouillés de son front. Sa main s'est figée. La peau d'Ethan était froide. Pas juste fraîche, glacée. Une sueur froide couvrait sa ligne de cheveux, mais la pièce était chaude. « Ethan » chuchota-t-elle. Il n'a pas bougé. Normalement, quand elle le touchait, il bougeait, mais il était complètement mou. « Ethan » Sa voix s'éleva. Elle a secoué son épaule, sa tête a roulé sur le côté, sa mâchoire pendante. « Michael » haleta-t-elle. « Michael » Il ne se réveille pas. Michael a quitté la porte. Atlas a immédiatement repris ses griffures et a couru vers le lit. Il a pris Ethan dans ses bras. Le petit garçon était mou, son corps sans réaction comme une poupée de chiffon. « Ethan, allez, réveille-toi » Michael a tapoté doucement la joue du garçon. Rien. « Appelle le 911 » cria Michael, la voix brisée. « Sarah, appelle le 911 tout de suite » Les 10 minutes suivantes furent chaotiques. La voix de l'opérateur dans l'oreille de Sarah. Les sirènes se rapprochant. Les lumières rouges clignotantes remplissant la chambre. Tout ce temps, Atlas griffait désespérément la porte, essayant d'entrer.
Quand les ambulanciers ont fait irruption, ils ont trouvé Michael au sol, tentant la RCP, pleurant, tandis qu'Ethan restait gris et immobile. Il allait bien, pleura Sarah à l'ambulancière, une femme nommée Johnson. Il jouait plus tôt. Johnson s'est déplacée rapidement, vérifiant son pouls, soulevant ses paupières. Elle s'est arrêtée. A-t-il bu quelque chose ce soir? Du jus? Il a bu du jus, dit Sarah, luttant pour sortir les mots. Il avait vraiment soif. Il a bu 3 tasses à bec. Johnson a piqué le talon d'Ethan avec une aiguille. Une machine a bipé. Elle a regardé la lecture et ses yeux se sont écarquillés. « Glucagon !» cria-t-elle. « Urgence hypoglycémique sévère. Sa glycémie est dangereusement basse. Il est dans un coma diabétique. » « Diabétique ?» Michael la fixa, choqué. « Il a 2 ans. » « Le type 1 peut survenir à tout âge, » dit Johnson, injectant quelque chose dans la cuisse d'Ethan. « Si vous ne l'aviez pas trouvé maintenant, dans 10 minutes, il serait mort. » Ce n'est que 3 heures plus tard, quand Ethan était stable avec des perfusions dans ses petits bras, la couleur revenant sur son visage, que le médecin est venu leur parler. Le docteur Collins s'est assis, regardant le dossier. « Vous avez eu énormément de chance. Il est très rare de détecter un premier épisode de diabète de type 1 la nuit. Habituellement, nous les trouvons le matin, et bien souvent c'est trop tard. Le syndrome de mort au lit. La chute sucre est silencieuse. Pas de toux, pas de pleurs. Ils s'éteignent, simplement. » Il les a regardés. « Qu'est-ce qui vous a réveillé? Vous avez dit qu'il était silencieux. » Sarah s'est figée. Elle a regardé Michael. Le souvenir des derniers jours lui est revenu en mémoire. Le chien bloquant Ethan quand Ethan était instable. Le chien s'allongeant à côté de lui, se pressant contre lui, essayant de le garder immobile. Le chien léchant le visage d'Ethan de manière obsessionnelle, sentant son haleine. L'odeur sucrée des cétones. Le déséquilibre chimique. « Le chien ?» chuchota Michael. « Notre chien nous a réveillés. Il a défoncé la porte du garage. » Le docteur Collins a hoché lentement la tête. Les chiens d'assistance reçoivent une formation valant des milliers de dollars pour détecter les changements de glycémie. Ils peuvent sentir le changement chimique dans la laine et la sueur des minutes, parfois des heures, avant qu'une crise ou un coma ne commence. Mais un chien de compagnie ordinaire? Il a secoué la tête. C'est du pur instinct. Sarah sentait les larmes couler sur son visage. « Il le bloquait » pleura-t-elle. Nous pensions qu'il était agressif. Il essayait de le garder immobile parce qu'Ethan devenait étourdi, instable. « Et les léchages » ajouta le docteur Collins. « Vérifiez l'odeur, essayez d'obtenir une réaction. »« Nous l'avons enfermé dans le garage » dit Michael, la voix creuse de culpabilité. Il savait. Il essayait de nous le dire. Ils sont rentrés chez eux 2 jours plus tard. Ethan était sauvé, avec un moniteur de glucose maintenant attaché à son bras. Atlas a levé sa tête massive avec prudence. Sarah s'est mise à genoux. Atlas. Le Bernois a rampé en avant lentement, prudemment. « Je suis désolé, mon doux garçon », pleura Sarah, pressant son visage dans son épaisse fourrure tricolore. « Tu as essayé de nous le dire, et nous n'avons pas compris. » Michael a posé Ethan doucement sur le tapis. « Vérifie-le, mon ami. » Atlas a regardé Michael, puis Ethan. Le massif bernois s'est penché en avant, sa tête d'ours douce malgré sa taille, et a doucement reniflé la laine d'Ethan. Il a gardé le parfum pendant un long moment. Puis, il s'est retiré, a laissé échapper une profonde respiration et a soigneusement posé sa tête sur les jambes d'Ethan. La famille était sauvée. Avez-vous apprécié cette histoire? Croyez-vous qu'un chien peut réellement sauver un bébé d'un danger comme celui-ci? Oui ou non? Faites-le nous savoir dans les commentaires ci-dessous. Si vous avez aimé l'histoire, abonnez-vous à cette chaîne et laissez un like. Merci beaucoup d'avoir écouté. À bientôt dans la prochaine vidéo. Passez une excellente journée.